Azul, atan ihi bonne nouvelle, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer terbeḥ-d dihin di Kampala, zdat Luganda, 2 yiswiyen ɣer 1, niqal texṣer 1 yiswi ɣer ulac, taggara ssawḍen imyuraren n tmurt n Lezzayer ad d-égalisin, wa ad rebḥen 2 yiswiyen ɣer 1. L'arbitre yerna ma drus 5 ddqayeq i le temps réglementaire, u leɛben kter n 5 ddqayeq n zzyada. Malgré ça, tarbaɛt taɣelnawt, donc, terbeḥ timlilit-ines dihina, tuɣalin dihina di Kampala. Ad s-nini félicitations, bien sûr. Le coach yella, lḥala ça va pas. Aṭas n wid yebɣan ad d-rren yiwen akkenni. D acu awen-iniɣ? Malheureusement, teḍra-d les derniers instants akkit temlilit akini, teḍra-d une coupure. Donc, ur nwala ara les images am la dernière minute. Les commentateurs n la télévision ruḥen-d akkit, ruḥen xemsa yid-sen, qqimen dinna, mais ulac l'image, tella-d une coupure n l'image, ḥaren akkit, xas ttcommentin-d, mais nnirbin akkit, ttrajun amek ara tfak temlilit. I taggara, donc, attan tfuk, lḥemdullah, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, donc, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ terbaɛt n Lezzayer zdat n Uganda. Donc, akkagi tura, nezmer ad d-nini, imahat teḍmen amkan-is ɣer la Coupe du Monde, c'est les éliminatoires de la Coupe du Monde, bien sûr. Donc, voilà, s usali-akini i s ara nfak leqdic-nneɣ n wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen anda tebɣum tilim. Ad wen-iniɣ neǧǧa-ken di lxir d lehna. Lɛid-nwen amerbuḥ, ncallah, i d-itteddun ass n 16 akini n yunyu 2024. Ar tufat, ncallah, ad d-nemlil di lxir d lehna. Qqimet daymen d Kabylie News Télévision, nettawi-d isallen yemxalafen, mačči kul ḥaǧa nettawi-t-id nekkni. C'est une chaîne généraliste, akken qqaren, anda d-nettawi ɣef le football, nettawi-d ɣef la culture, nettawi-d ɣef la société, les insolites, kul ḥaǧa nettawi-t-id. Abonniwt, partagiwt, xedmut-d les commentaires, fkut-d les suggestions-nwen ma tebɣam ad tent-id-tefkem, ceyyɛet-aɣ-d les vidéos ma tebɣam ad tent-id-nesɛeddi di la chaîne nniḍen, Kabylie News Télévision. Neɣ tzemrem diɣen ad tceyyɛem les vidéos s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Tzemrem ad tceyyɛem les vidéos-nwen ma tḥeḍrem un événement akkagi, ad tent-id-tceyyɛem, ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-npartaji, ad tent-walin wiyaḍ. Ma tellam c'est un artiste neɣ kac ḥaǧa, tebɣam ad d-thedrem, ad d-tinim awal neɣ kac ḥaǧa, siwlewt-aɣ-id, ma tellam c'est un jeune artiste, ur nefkan ara tagnit ad d-tbinem i tamiwin yemxalafen, nekkni ad ken-id-nemlil, ad ken-nurujistri, ad nehder yid-wen, wa ken-id-nxeddem, wa ken-walin yimdanen, wa kul ma txedmem kra, bien sûr, ad d-nehder fell-as. Donc, d tagi la chaîne-akini, d la chaîne-nwen. Nekk yiwen n lweqt nniɣ-as ad semmiɣ la chaîne-inu, mais d la chaîne-nwen ula d kunwi. Axaṭer kunwi ma teddam-d deg-s, ad s-tiniḍ ddiɣ di la chaîne-inu. Ma semmaɣ-as la chaîne-inu, ça veut dire ad s-tiniḍ ddiɣ di la chaîne-inu. C'est une chaîne de tout le monde, pourvu kan ad collaborim, ad d-tefkem les vidéos, tceyyɛem les photos ɣer, akka wen-nniɣ, s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Donc, voilà, d wakka ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.